Jambili Literary Foundation ahin pen patirpi ponsi kedamtang Jakhong niphai 10 arni Diphu Jirsong Asong along arnisi apharman Voham Hirjir Amei kepaman pon. Adap porphai 8 ra achitim apor malom pen JLF bidisar Sangpi Karon Hansepi pensi bangso Voham Hirjir Amei ingpu ponlo. Bangso aphi kechengsi hirjir kehir amei nongnam hirbang Sar-et Hanse pensi mei chari ponlo. Laso along hirbang Sangpi Dipali Amphi, Karon Hansepi atum pensi hirjir ingchapdun. Puthot hirbang amei along JLF bidisar Sangpi Karon Hansepi kechari pon amei along alohi sarpo aman pen KCS ameiphu Chandra Singh Kro, thangpangjang alohi tokbang Khogen Ingti, Kamsing Ingti, Jirsong Bey atum chetongdun. Bangso amei along tomoso hirjir ketok chepate lapen Facebook hirjir achatai along achiklo jonvang kemenei anong-e pi pajir pon. Tomoso ketok kachepate kechengsi anong-e Anjana Beypi lapen tangka 500 lapen kehok alo. Momento hini anong-e kachepalong pon lake Mosomi Beypi tangka 3000, kehok alo momento lapen kethom anong-e kachepalong pon lake Boloram Rongpi tangka 2000, kehok alo lapen momento chepalong ponlo. Literary Foundation pen arnisi apharman hirbang amei padopon, penang alam kechetong, lapen ketheklong ke ove kimi atumsi ke-ong, lasi ning aronglo. Nelitum 2006 aningkan Jambili Literary Foundation nelitum senglo, lapen ke ahin ahin havar havar pen nelitum ponlo, neli hadak laso asong along bidisar arpu si dolo, lapen thegan kecherapdunlo, chetodunlo, lapen ove kimi atum ansose aning parong nang pusi, mate khei, lammet, lamchong, jutang sita pareng nangji pusi, kabor-i pon along, nelitum sita cherapdunbomlo. Lapen nanglitum aphan pen nangchorolo, apongtin asai ajai mek along sita nanglitum pherangke atum ta, mate media atum ta penang an nangpachethangpilo, nanglitum aphan ta ning arong pen chorolo. Non an ningkan kethom soselo, paplut ple pin pensi bangso anong-e kipi pajir ponlonglo. Hirbang amei kipi pon. Lapen pini amei along neli theklong ke, bang pharo isi sose. Arnam pharo isi sose. Laso amei along nai bang ke-ongdung bang ke ove kimi. Si ove kimi atum Karbi akhei alammet aphan kachikung ko bang ke Karbi akhei, kete sini kereng dia tu isi yang kayu sini. Lasi puthot Karbi akhei, kete sini kete an, apa tu pareng sar dia aphan tu bang ke, Jambili Literary Foundation dari pon. Nai cuma tengok, alang kembali sangko tu, dode sang sete, Karbi akhei, arnam lamchong aphan, kipi kethan pon, ansose, alanglitum, News report, Karbi Anglong Live.